Dyma gariad fel y moroedd, tostiwr ieithau fel y llu. Iesu, edrych ar dybrynwr mawr yn yr un ar ymdrech meddwl chwys a gwaed yn llifo i lawr. Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd di erioed.
Caer Salem tu ddinas fy arglwydd, pa bryd idd gynteddau cae ddod? Iesu, dwi all beidio ganmol ddydd a nos. Oh, yeah.
Y noswaith y cyn y groes, gadawodd Iesu Grist y dangnefedd ar ei ôl i'w holl rai anwyl tris. A thranoedd aeth i galfar i, i'r cystydd garwa drosom ni.
Cymwyaden colomen pec hawn, ni hedwn a chrwydrwn ymhell. Ei dilaf blant drwy ddi, o clyw fy llef a thrigar ha, a dod i mi dy bethau da. Oh.
a'i trefn i baddau pechod yn yr iawn, mae'r iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Marchog Iesu yn llwyddiannus, gwyst y gleddyf ar dy glin. Thank you.
yr hwn wrandewi weddi, a ta ti y daw pwc nawr. Iesu'n rhodio'r don, ond ar noswaith o gyfynder, pan oedd pryder dan bob ran.